Dawtnak vel ngeinak ka ruahnak nih a phak kho hrim lo. Bawipa na ṭha na ṭha na fa kei caah Thangṭhat awk tlak le biak awk tlak nangmah lawng na si ka Bawipa. Na lianhngannak le na ṭhatnak hi bia le hla nih a tlin lo. Na fa ngeichunte hmanh na sual biknak ka pek. Bochan awk tlak le zum awk tlak nang hlei an um hrim lo. Cucaah zeidang vial nakin Bawipa kan thi. Vawlei cung sui le ngun rel cawk loin hei nei ko hmanh ning hnangamnak an co kho lo. Lei fimnak le thiamnak rawk kho lo tiang hei nei ko hmanh ning a zungzal ka thlarau nunnak pe kho lo. Thangṭhat awk tlak le biak awk tlak nangmah lawng na si ka Bawipa. Na lianhngannak le na ṭhatnak hi bia le hla nih a tlin lo. Na fa ngeichunte hmanh na sual biknak ka pek. Bochan awk tlak le zum awk tlak nang hlei an um hrim lo. Cucaah zeidang vial nakin Vawlei sui le ngun nakin Vawlei thil vialte nakin Bawipa kan thi. Ka lawm. Thla kan cam hna lai. Lianngan bik kan Pathian Bawipa, CBCR na Khrihfabu na fale an dihlak karkhat chung kan nunnak na kan dawmhtlaih, lam na kan hruai i tuchun zanlei caan hna ah na fale an dihlak nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak caah a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun zanlei kan i thangṭhatnak ah kan taklawng ra loin Bawipa nangmah nih damnak na kan pekmi, ṭuan khawhnak na kan pekmi chungin thluachuah kan hmuhmi kanmah le kan sian tawk cio na sinah kan van put. Cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm siseh, nundam ban siseh, dangdang biakinn ca siseh, Bawipa kan van putmi hi Bawipa nangmah sunparnak ca siseh law hi na Khrihfabu lian kan nak ca si hram ko seh. Hi kan pekmi chawlva na kut chungah kan chanh. Hi bantuk na ra laimi hmaizarh zong ah Bawipa nangmah sunparnak, nangmah thangṭhatnak kan rat khawh nakhnga le Bawipa na kan pekmi chawlva zong lunglawm te a van pu ṭhan khomi kan sinak dingah kan chaw siseh kan nunnak a tang rihmi hmaizarh caan zong lunglawm te na Pathian chan bu in a. A kan khamhtu Nazareth Jesuh nih min lawng bochan in lawmhnak he thla ka cam biakmi ka Pathian. Amen. Kumthar a zarhkhatnak si ko caah khan kumthar hla nai kan sokmi kha kan van nolh ṭhan ko lai. An liam ruangmang e maw ni le thla kum hlun liam in kum thar chuak ṭhan hna ṭingṭil in hna no an chor ṭhan bang kum thar lu hi sung khun kan ti. Ṭhing ruangmang cang e maw kum hlun aw kan mitthli zong liam serpi mu ni thar sinah kan min thar chuah cio in lawmhnak he kum thar lawm usih. Lawm in caan kan hmang lai Dawtnak karter in ni thar kum thar chungah tlengkhat ṭhuva bang dawtnak par kan tlat lai. Thluachuah van nih tlang ko seh kum thar chungah. Kam rual tling le chungkhar tling tein kum thar lu hi sung cem ko e. Thil hlun kong ah vuivai le buai ti loin thil thar chungah lawmhzia thiam si. Lawm in caan kan hmang lai. Dawtnak karter in ni thar kum thar chungah tlengkhat ṭhuva bang dawtnak par kan tlan lai. Thluachuah van nih tlang ko seh kum thar chungah. Lawm in caan kan hmang lai. Dawtnak karter in ni thar kum thar chungah tlengkhat ṭhuva bang dawtnak par kan tlan lai. Thluachuah van nih tlang ko seh kum thar chungah. Thluachuah van nih tlang ko seh kum thar chungah. Kum thar chungah. Kan i lawm. Min thiang thangṭha si ko seh. Sunpar lianngan thangṭhat upatnak vialte na ta si dih ko hna seh. Bawipa na kan dawtnak he lianngan hringhran ko. Tuzing caan ah Bawipa lawmh hnga tluk in lawmhnak bia kan chim khawh lo lio caan le Bawipa thangṭhat awk hnga tluk i kan in thangṭhat khawh lo lio caan zongah na vel a lianngan tukmi hi ziar Khrihfabu cungah na hmunh ter zungzal mi ka hmuh tikah na sinah hmasa bik ah lawmhnak bia ka rak chim ko. Nifatin te kan nunnak ah Bawipa kan theih ko nain sualnak kan tuahmi le kan theih lo bu sualnak kan tuahmi vialte zong a kan cinken piak lo i miding miṭha bantuk a kan cohlan i thluachuah rel cawk lo in nifatin te kan nunnak a kan vurtu ka Pa na ṭhatnak hi Bawipa holh in chim cawk lo. Bawipa 2025 chung na kan hruainak cungah Bawipa lawmhnak ka chim i A ra laimi 2026 chung zongah Bawipa cu hlan in a kan kilven bantuk tein nangmah kilven lamhruainak ka rak in hal ṭhan. Hruaitu vialte hna Bawipa nangmah nih na umpi hna i chairman in siseh a bawmtu vialte hna zong Bawipa an fim an thiamnak nangmah nih na pekmi hna talent cio tlaih in Khrihfabu ca an retheihnak siseh an thluak thabatnak siseh an neihchiah chawva in an caan peknak in siseh zeizong vialte ah Bawipa mualpho lo tein Bawipa nangmah nih fimnak in lam na hruainak i thazaang ṭhawnnak he na umpi hna i mit hmuh lo thiang thlarau in an nun na cawm hna i ka pa hi Khrihfabu kekkuai lo tein an kan hruai khawhnak hi nangmah lam hruainak thawng lawng tein a si. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. A ra laimi caan zongah Bawipa minung mithmai zoh si loin Bawipa thiang thlarau nangmah lawmhtertu si hi an i tinh zungzal mi siseh law Bawipa kan Pathian Khrihfabu le mipi vialte kan ca le nangmah lakkar ah palai ṭha bik an si khawh zungzal nakhnga thlarau fimnak in lamhruai hna law chiti thar ka thuhpiak ṭhan ko hna tiah na sinah thla ka cam. Nihin ni tiang na salpa kan pastor pa zong Bawipa a nunnak ah ka Pathian zeitik caan hmanh ah na kaltak lo i a herhnak hmun kip ah Bawipa lam na hruai i thluachuah na pekmi kan hmuh tikah ka lawm tuk. Hi pin lei zongah Bawipa Khrihfabu ca thabatnak siseh caan tampi minung a si i Bawipa ngaihchiatnak le lungfahnak zong um ko lai sihmanhsehlaw kei nih kaa thimmi cu pangpar phahmi lam a si lo hling le so a khatmi lam hi Bawipa nih a ka tinhpiakmi a si tiin lungdong lo tein ṭhawng ngai le ralṭha ngai tein nangmah ṭhawnnak bochan bu tein ral vialte teitu a si i Bawipa na sinah thlarau tlau tampi a phakpitu salṭha a si zungzal khawh nakhnga nangmah nih na aw theihter law thlarau in thuam law ka pa hlan lio ah na lamkaltu hna Bawipa ka Pathian thluachuah na rak pek hna bangin a member dihlak cungah Bawipa ngaih a chiami hna sinah thla a cam tikah hnangamnak lawmhnak daihnak an hmuh i a zaw a fakmi hna ca i thla a cam tikah Bawipa damnak tling an hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa na salpa hmurka cu nangmah nih thluachuahnak pe ṭhan ko ti zongah na sinah zaangfah in thla ka cam. A rianṭuan hawile vialte zong Bawipa Bawipa Khrihfabu caan thadit zaangbaknak vialte hi nangmah sunparnak langhnak ding caah si hram seh. Bawipa nubu hruaitu zong mino le ngakchia te sinah nihin ni tiang Bawipa nangmah an dui nangmah an tlaihchan i nangmah mithmai a zoh i innchungkhar ah fale he Bawipa harsa ngai i an um lio caan zong tampi um ko sihmanhsehlaw Bawipa sal ka si tiin na mithmai zoh te caan a pekmi hi Bawipa na philh piak lo i Khrihfabu kan i ṭhithruainak zongah Bawipa hninghno tein Bawipa na thomh hna i Bawipa a hruaimi vialte hna zong nih nawl ngai tein Bawipa rian an ṭuanṭinak kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm tuk. Mithmuh lo Thiang Thlarau nangmah nih pumpak pakhat cio an nunnak ah rian na ṭuan ti hi kan hmuh ko. Bawipa lawmhnak chim cawk lo kan ngei i a ra laimi 2026 zong ah hi bantuk tein rian ṭuanmi a dih dong tiang in harnak aa thim i Bawipa na ca caan a pe kho zungzalmi nu zohchun awk tlak an si dih khawh nakhnga na Thiang Thlarau fimnak he ṭhawnnak teinak he thuam ko hna tiah an ca thla ka cam. Kan mino vialte hna zong nihin ni tiang an kan ṭhithruainak ah kan mino chairman cung zong ah kan i lawm. Bawipa mino le ngakchia te si ko na te nangmah ṭihzah upat bu tein hi rian aa khin tikah nihin ni tiang a rianṭuannak ah tlamtlinnak hlawhtlinnak na pek nangmah lamhruainak thawng a si. Hi pin lei zongah Bawipa ṭuanṭi hawi le hna zong Bawipa lungthin hmunkhat tein dawtnak te he in Khrihfabu rian a ṭuan kho zungzalmi an si i na sunparnak lantertu mino ka pa nangmah an lawmhtertu le Khrihfabu caah pangpar ṭhirual an sinak hi Bawipa zeitik hmanh ah philh lo tein Bawipa zumhtlak tein hi biakinn chung lawng ah si loin an lennak ah an va an veihnak kip ah an ṭuan kawlnak kip ah Bawipa sal kan si thimmi kan si zohchun awk tlak an pawng an kammi hna ca zongah arfi bantukin a ceu awk kan si ti hi an philh lo i Bawipa zei bantuk thil an tuah caan zongah hin nangmah sawm bu tein Bawipa na rian a ṭuanmi fanu fapa an si khawh nakhnga kan mino hna ca zongah thla ka cam. Bawipa worship an hruai tik zongah hin Bawipa lenglei zohdawhnak le ṭamhmoihnak men hi singhin lo in chung nunnak tein Thiang Thlarau nangmah sawm bu tein Bawipa mi nunnak a hip khotu le thazaang a dermi hna, pum a huam lomi hna le a dor a zawmi hna, a uai a carmi hna, a tlu a rilmi hna chanchuah khawhtu ding le hip khotu ding in chung nunnak Thiang Thlarau rianṭuannak taktak he hi pulpit cungah hin an dir i Bawipa Thlarau le biatak in Bawipa ka bia u na ti bantuk ten kan mino hna hmang in hin ka pa hla an sak tik zong ah hin Bawipa zohdawhnak men si loin sullam nei tein Bawipa na thil ti khawh ṭhawnnak a langhtertu mino an si khawh nakhnga an aw an zai thluachuahnak pe hna law ka pa ringawn an tummi vialte zong hi Bawipa nangmah sunparnak caah si hram seh. Kan ralpa mi ṭhalo pa nih cun Bawipa kan nunnak hi thah duh le hrawh duh ahcun worship hna hmangin hin Bawipa rian a ṭuan tawn. Cucaah cun fimkhur te le fimhring tein zei thil an tuah lai hmanh ah hin thlacam bu tein nangmah sawm nun an neih khawh nakhnga kan mino hnga ca zong ah thla ka cam. Ka pa kan i lawm tuk kan Khrihfabu chungah hin Bawipa dam lomi an um ko lai. Bawipa kanmah pumpak in kan thei kho hna lai lo. Bawipa an dam lonak zawn cio ah ka pa na thiang thlarau in Bawipa umpi hna lam hruai hna law damnak tlamtling an hmuh i a ra laimi hmaizar caan ah Bawipa na biakinn thiang ah tlamtling tein Bawipa nangmah an thangṭhat khotu na fale kan si ṭhan khawh nakhnga kan member dihlak aa pum kho lomi an um sual i dam lomi an um sual a si ahcun hika hmun tein an ca thla ka campiak hna. Maw ka pa tu zing caan ah ka pa tu zan lei caan ah kan Kawlram ca zong ah thla ka cam. Bawipa nihin ah hrum ainak in a khatmi kan ram te hi cu hlan vialte zongah Bawipa nangmah nih na kilven in hin ah hi kan cung i a tlunmi tukdohnak vialte hna hi Bawipa nangmah na kan khanpiakmi a si ahcun caan rauh hlan te zongah Bawipa daihnak luatnak kan hmuh khawh nakhnga ca zongah na sinah thla ka cam i a chung i rianṭuantu vialte kan miphun vialte hna zong dawtnak thinlung te he in nangmah sawm bu tein ral atu i dingnak felnak a ṭan i zawnruahnak te he in nangmah sawm bu tein Bawipa thazaang ruangah a si lo, ṭhawnnak ah a si lo Bawipa, hriamnam ruangah a si lo Bawipa, ka thlarau thawng lawnglawng a si na timi kha i putin Bawipa kan ram kan miphun caah fanu fapa tampi nih tihal rawlṭam tu an hrum ainak te zong kan philhpiak hlah law hruaitu vialte hna nihin ah rualram tein Bawipa na rian an ṭuan khawh i hi ram daihnak ding caah nangmah sawm bu te rian an ṭuan khawh nakhnga ding ca zong ah hi hmun in thla ka cam. Culawng silo maw ka pa kan Khrihfabu chungin mission an thlahmi hna tete zong nihin ni tiang in Bawipa va kal u law miphun kip sinah Bawipa ka Pathian cawnpiak hna u tiah na pekmi hna na bia cu i put in Bawipa ka Pathian nung na rianṭuan aa thimmi hna hi nangmah na thimmi hna an si bangin cu hlan an rianṭuannak zong na umpi hna i Bawipa thluachuah na pek hna bangin 2026 chung zongah Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih umpi hna. Minung an si a derthawm caan le zawtfah caan zong an nei ko lai. Bawipa khi lio caan zongah na thil ti khawh ṭhawnnak he umpi hna. Jehovah Jireh tumcawp Pathian na sinak kha dong cat lo tein an sinah nang va i lang law an harsatnak ah Bawipa an lungretheihnak ah hnemtu le thazaang petu le na rian ṭuan khawhnak thazaang ṭhawnnak a chaptu hna nang rak si ko tiah Bawipa an ca thla ka cam. Culawng si lo hika hmun zongah chungkhar pakhat cio nih Bawipa kan Pathian mission rian ṭuannak ah chaw le va tampi in kan ṭuan awk a rian na si Bawipa nih a kan fialmi rian a si ti hngal in na rian a ṭuantu hna chungkhar dihlak cung zongah Bawipa dongcat lo tein Bawipa ka Pathian na thluachuahnak hi tlung selaw hmailei caan zongah thlarau tlau zawn ruahnak thinlung te he pek awk a ngeimi le pek duhnak thinlung a ngei i tampi kaupi rian ṭuan khotu na fale siter chin ko hna tiah hika hmun thla ka cam piak hna. Bawipa ka lawm tu chun caan ah ka pa tling lo le chambau kun na fanu nih ka aunak aw hi a tling hrimhrim lai lo. Bawipa keimah cu tling lo le chambau bikmi ka si tu zing caan ah Bawipa nangmah nih cu hlan vialte zong ah kan Khrihfabu kan duhnak si loin kan herh ning tu in nihin ni tiang lam na kan hruai bantuk tein a ra laimi caan vialte zong nangmah nih lam kan hruai ko. Hika hmun in Bawipa kan umnak zuet ca zong ah thla ka cam ṭhan. Bawipa uktu hruaitu siangpahrang vialte hna nih nangmah sawm bu tein Bawipa rian an ṭuan i dotu le raltu tampi um ko hmanh hna seh, nangmah nih na thimmi hna cu mi zeihmanh nih ka pa doh khawh an si lo i Bawipa na on cang hna i Bawipa na dirter cang hna bantuk tein Bawipa vawlei pumpi uk khawhnak le nawl neih khawhnak thil ti khawh ṭhawnnak Bawipa zumhfehnak hi nangmah nih pe hna law dawtnak he in ram vialte an uk an hruai i hi ka pa zu ram a tlau cuahmah mi zong tampi an kirpi ṭhan i zumtu a derthawmmi vialte hna zong tampi thazaang kan hmuh ṭhan khawh nakhnga Bawipa hi uktu hruaitu siangpahrang hna hawilokom vialte hna zong na Bawipa mithmuh lo na thiang thlarau ṭhawnnak he dirkamh zungzal hna law zumlotu hmaiah zumh awk tlak na sinak hi Bawipa tete khan awk tlak tein Bawipa mi kip nih kan hmuh khawhnak ding tiangin hi zuet ram hruaitu hna ca zongah na sinah zaangfah in thla ka cam. Bawipa ka lawm tuk tu zing caan ah Bawipa Kan tuahsermi thil vialte hna hi Bawipa nangmah sunparnak caah siseh hmailei caan zongah hi kan pulpit le maicem ah hin Bawipa Thiang Thlarau lunglawmhtertu a si lomi thil vialte kha hnawl in Bawipa a um i nangmah lunglawmhtertu a simi bia le hla tu in hin nangmah sunlawih thangṭhatnak ah hi biakinn te hi kan hman khawh nakhnga ding caah a chung ummi vialte zong thlarau fimnak kan pe. Lenglei namhneihnak le sunparnak hna hi Bawipa nangmah nih na kan chimmi cu Bawipa ka pa ral ral aa ralchanmi an si bantuk tein hmailei kan tlau sual nak hnga lo ding caah Bawipa hlan lio na na dawtmi na fale lamkaltu hna zong zan mang in na cawnpiak hna i chun mang zong in Bawipa lam na rak hruai hna bantuk tein khan hi Khrihfabu hi Bawipa kan tlau sual nak hnga lo, vawlei thilri kan tlaihchan tuk sual nak hnga lo, kan i hruai ning ah hin Bawipa nangmah philh in hi vawlei par tlan in Bawipa hi Khrihfabu biakinn te hi kan hman sual nak hnga lo, Bawipa nangmah nih fimnak kan pe cio law Bawipa thianghlim tein nangmah he i hawikomhnak pulpit le maicam te ah hin sunglawi tein thlarau le biatak in kan in biak khawh nak hnga ding caah zan mang in siseh chun mang in siseh pumpak pakhat cio nunnak ah hin nangmah nih bia kan chim law ram kan hruai ko tiah ka pa na sin a zaangfah hlin thla ka cam. Bawipa ka lawm tuk tu zing caan ah ka chim sualmi ka ruat sualmi Bawipa a um sual a si ahcun rak ka ngaithiam law kan dihlak ca a ṭha bik na ti ning in Bawipa tu zing ka aunak aw te hi rak ka cinken piak law thluachuahnak rak ka pek piak ko. Sunpar lian ngan thangṭhat upatnak vialte a zungzal nangmah ta si dih ko hna seh. Lawmnak chim cawk lo he thihnak fak bik a kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm tein zaangfah in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Caan hramthawknak in atu caan tiang caan a kan hmangpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hmaizarh caan zongah hiti bantukin hin a chuak khomi kan si nak lai pumpak cio thlacam rih hna usih. Atu cu thawngṭha chimtu kan sawm lai le chim ding khan Bawipa zan ri amah nih a kan a van pe colh te lai. Zapai bang bun sawm hna usih. Jesuh Khrih min in kut kan tlaih ṭhan hna. Pathian sin i rami hnangamnak, daihnak, lawmhnak, thilti khawhnak, damnak vialte nan cungah um ko seh. Nan um lo amen. Pathi lawng nih nan ka tuah nan thinhang lai ciu aw pumdang dawh si hi. Thinhan ding si lo. Nun hi cawn lengmang a rak hau. Kei zong ka cawn lengmang mi pakhat cu si. Ka chim rih lai. Pathian cu a lianngan tukmi a si. Kan Pathian hi a lian tuk i Israel mi nih Bawipa Moses nangmah lawng nih na hmuh le hmuh kan duh tuk men ti. Siseh ti. Ai lang i an ṭih tuk cu hmanh cu a keng lawng a chit hna ti si. Kan ṭih tuk le Moses um ko seh an ti ti si. Kan Pathian hi khuaruahhar dawh rak si cu. A lianngan tukmi a si. A alhmi Pathian a si ti. Thil ti khawhnak in a khatmi a si. Van le vawlei a sermi a si. Thianhlimnak in a khatmi a si. Ṭhawnnak in a khat. Cucaah upat lo awk a rak ṭha lo. Vanmi vialte nih an upatmi a si. An thangṭhatmi Pathian dawh dang le kei Pathian kan timi Pathian a rak si. Le din zongah amah lawnglawng thawng in dong aw nangmah le keimah hna kan dam ko cu, kan ṭuan khawh ko cu, phorhlawt awk um lo, ruat lengmang u law kan tuah khawhmi hi a zeihmanh a um lo. Thaizing kong zong kan i hngal lo, atu pum chuah in hohmanh kan i hngal lo, zei na si dong zong dah i hngal lo. Cu si caah kan Pathian lawng lawng si. Dida thangṭhat awk le biak awk ah rami zong hi mi thluachuak mi, mi vanṭha mi kan va si dah. Na van luh bak in Bawipa kai lawm. Thangṭhat khawhnak nun tha dah ka pek le kai lawm tuk. Keimah hna a lianngan tukmi Pathian na si i kan thangṭhat khawh i kai lawm tuk. Na bia khi ka thangṭhatnak phun ah ka ra kho kai lawm tuk. Ti lunglawmhnak he Pathian i thangṭhat he a rak si. Cu dah lo ahcun vawlei thil le na innchungkhar kong le pakhatkhat na lungsi lonak dai ruah i Pathian he pehtlaihnak nun ah kalpi ahcun kalpi khawh rak si lo thlarau ram ah a rak ngah bak lo. Cucaah retheimi sivangmi si pengnak a rak si. Hi kai kan thangṭhatnak hmun zong in a luatmi na si lo ahcun luatnak a har tuk cang. Cucu biatak kan chim hna. A ol ti lo leng ahcun. Cucaah hi ka hmun ah kan ratmi hi sullam a nei tuk i a lian tukmi a si ti hi langhter ka duhmi a si. Kan damnak siseh, kan i lawmhnak siseh, kan ṭhawnnak siseh, kan i ngaihthiamnak siseh, kan i dawtnak siseh, Pathian sunparnak langhternak siseh, thlarau rian ṭuan seh. Cucu nihin ah hin Pathian kan biakmi cu a rak si. Kan ruahnak dihlak pek a si Pathian biak cu. Thinlung vialte pek a si. Kan chawva vialte pek a rak si. Cucu Pathian biak timi cu a rak si. Nihin ah hin cucu Pathian nih a zohmi biaknak cu a rak si. Kan ruahnak kan thinlung vialte amah pek a si. Kan sivanghnak vialte kha ṭhumh i amah kha pek a si. Retheihmi vialte kha Bawipa kan pek ti i Pathian sin pek a si. Cu lawnglawng ah midammi le a zaangmi minung sinak rak si. Thlarau ram timi hi pemh lo cun rethei tuk vawlei nun hi har tuk. Cucaah Pathian nih siter a kan duh. Ni zong ah Pathian a kan li thangṭhat awk biak awk a rami fanu fapa cungah damdak um ko seh, lawmhnak um ko seh, kan hmuhnak si ko seh, damnak si seh, Satan rianṭuannak a kan ṭemṭawnmi luatnak si seh, cucu nihin ah kan ratnak a si seh. Cucu ka van chim i Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh ka van ti nan um lo cu ka tha chia tuk. Cusi ca amen nan rak ka ti awk si. A simi cu thluachuah co ve ding ti duhmi cu amen rak au ding a si. Kan au deuh hna la, kan tui hna la. Evangelist Paul nih nan dih hi Khrihfabu hi vai ah amen ah cun nan din tuk a kan ti lo bang an ka ti lai. Nan huam hua ha lo an ti. Zeidah kan lawh thei la. Cucaah huam a hau, i biatak a hau. Amen kan ti lai, kan ruah lai, cucu kan kal ding kha si. Cucu kan dam la thluahmah an si. Cucu thlarau ram kalnak a rak si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawt i tuzarh zongah hi bantuk hin Pathian nih lam a kan hruai ṭhan caah Kan van i lawm tuk Bawipa thawng lawng te na si. Le kan i lawm Pathian cungah ti lengmang ko hna sih. Sihmanhsehlaw nihin cun thawngṭha kan van i ruah dingmi zeidah kan i ruah lai ti ahcun zeitindah kan caan hi fimkhur tein kan hman lai ti a tlangpi si lai. A biapi tukmi ka chim ṭhan lai Pathian biatak he zeitindah fim ngai in kan caan hi kan hman lai ti si lai. How to we spend our time wisely ti si la bera kan cun fimkhur tein zeitindah kan caan hi kan hman la. Cucu a hau cangmi a si. Kan phatmi caan zong hi ṭih a nung tuk cang. Cu dah lo cun luala sawsawh um caan si ti lo. Ta luala sawsawh i caan hman awk ka rak si ti lo. Kan nikhua kan caan zong phan ti lo, kan minung zong phan ti lo, kan zia kan za phan ti lo, Pathian bia zong tling chin lengmang cangmi hi vawlei ah kan um caah hin fimkhur tein um a rak hauhnak hi caan hman hi a rak biapi tuk. Zeitindah caan hi kan hman timi nihin ah Pathian nih siter a kan duhmi caan hi a kan pekmi hi zeitindah kan hman lai? Pathian nih 20 nazi 24 a kan pek cio i ahohmanh a hlei i a pekmi um lo i ruang tein 24 a kan pek. Cu 24 chungah cun nikhat ah hin zeidah na hman timi Pathian nih hmanter kan duhmi ah maw kan hman maw minung tisa le duhnak lawngte ah dah kan caan hi kan hman sual timi hi nihin ah chim ka duhmi cu si. Cucu a biapi tukmi kan nunnak ah rak si. Minung tampi kan i chir te lai. Jesuh hmai ah kan phan te lai. Cu si caah ralring tein um a rak hau. Caan hman thiam a rak hau. Don't waste your times. Foolishly sual ngai hman ding si lo. Cucaah Bible nih a kan cawnpiakmi hmasat cem caan kong minung kan sinak caan a kan hrilhfiahtu cem cu Salm 90 rak si. Moses hi caan kong a pem i minung kong a pem i nunnak kong hi a rak pem bakmi Moses a si. Kum 40 Faro inn ah caan a hmang i kum 40 Media ram ah tukhal in tu a cawng i kum 40 thiset ramcar ah kum 40 a hmang i kum 120 Pathian nih nunnak a pekmi caan chan thum in a hmangmi pa rak si. Pathian nih bia ai chawn i ai kommi pa si. Israel million in tan thum a hruaitu a rak si. A nunnak hi caan kong hi a rak thei i nunnak kong zong piang tein a hngalmi pa nih a thlacamnak khi Salm 90 cu a rak si. Cucu minung hi zei kan si timi hi fiang tein a hngalh i a caan hi ningcang tein kan Pathian he Moria tlangpi ah a kainak ah burbuk in a auh in Pathian nih Israel hruaitu ah a kawh in a nunnak hi theset ramcar ah kum 40 a hman tikah nunnak hi zeidah a si timi hi a pem tukmi thlacamnak a rak si. Cucun hin chun zong ah chim ṭhan ka duhmi cu si caan hi. Salm 95 in ka van rel lai cang ngan. Tilian bantukin minung cu na fet hna. Zanmang bantuk men an si ko. Ṭha tein van ngai hmanh u. Mak tuk cu minung nunnak kong a si. Zinglei ah a hung keu i a hung ṭhang i a par i a ziam a par i zanlei ah cun a carmi belh bantuk men an si ko nunnak a si. Ka van lanhtak rih lai. Pakua, na thinhunnak nih kan chan a kan tawiter. Kan nunnak cu fifik bantuk men in donghnak kan phan. Fifik kan tummi bantuk in a si donghnak kan phan. Kan chan cu kum 70 a si ko, kan thazaang a ṭhawn deuh le 80 a si. Cu hmanh ah retheih le harnak lawng kha kan ing, kan nunnak cu a dih zau i kan lo. 12 kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law cutin cun kan fim deuh lai. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai. Biakam Thar chung Efesa a ngan panga, Efesa a ngan panga a me 15, 16, 17. Ai hngilhmi hlau tuah, thihnak in tho tuah. Cun Khrih cu na cungah a ceu lai an ti kha a si taktak. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u. Mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Zu ri hlah u. Zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat u law hladawh in pakhat le pakhat kha i chawn u. Cucu Pathian bia nih hin chun ka relmi a si. Kan chim bantukin zeitindah fim ngaiin kan caan hi kan hman lai ti ka si. Caan man thiamnak hi a biapi tukmi si. Caan hi zei ruangah ti ahcun time is limited. Caan cu ri a nei dih. Ri pek a si caan cu. Pathian nih a kan pekmi cu hi ri a rak neimi caan a rak si. Limit a nei dihmi a si. Unlimited si lo. Limit a nei dih. A kan pek. Tunai ka chim bantukin nazi 24 cu minung paoh kha Pathian nih aho paoh a kan pekmi si. Nazi 25 a tingcomi ahohmanh vawlei ah an um lo. 24 lawng te kan co, kan ting dih. Cu ahcun a thiammi kan um, caan hman thiammi kan um, caan hman thiam lomi kan um, ningcang lo i caan hmanmi kan um, ningcang tein caan hmangmi kan um, caan i a sunglawi a chiami kan um, caan i zei rel loin a ummi kan um, a hmangmi kan um. Cucu minung kan sinak a si. Khrihfa ram zong ah Pathian nih a fale te zong hi zumtu kan si hnu ah a kan duhpiakmi cu a kan pekmi caan hi fim te le ningcang tein hman thiam kha a kan duh. Mino hna, nan caan zong hi a tak tein ningcang tein a hmang thiam lomi nan si sual ahcun chikkhat ah nan i chir te dih lai. Upat hnu ah chirnak lawng te rak si. Cucu ka rak tuah lo ee, cu lio te cu ka rak ti lo ee, ka rak cawng lo ee, ka rak i zuam lo ee, siangngakchia ka rak si lio ah keimah hi kai zuam lo ee, a poi tuk ah atu cu ka tar cang nan ti upa zong nih kan ti tawn. Caan a luan cangmi vialte kha chirnak in chimmi tampi an um. Zei ruangah? Hman thiam lo ruangah rak si. Kan rak hman thiam lo caah upa si duh tu ah lungfimnak a ra le aw luan ciami caan vialte kha an ruah ṭhan tikah a poi en tinak cu si. Cucaah mino hna atu zong hi nan caan a si caah i ralring te le ningcang tein sullam nei tein hman thiammi fim tein hmang thiammi si hi dira a biapimi cu si mino hna. Nan hman thiam lo ahcun nan i chir te lai. Chaan cu lak khawh si lo caah a si. Khirh awk ṭhalomi a si caah a si. Limit a neimi a si. Ri a neimi a si. Hman thiam a rak Cucu nihin ah Bible zong nih a kan cawnpiakmi cu si. Paul zong nih a kan cawnpiakmi cu si ṭhiamṭhiam i cu mihrut bantukin um lo i mifim bantuk tein um hi si. Zeitluk in dah tuchan hi kan caan hi a chia, zeitluk in dah a sinak kha a kan cawnpiak. Hi zawn ah hin Paul nih a ṭial lio ah hin Nehru le Rom cozah a rak uktu Nehru hi Khrihfa hremtu a si, a thattu a si, lainawngtu a si, chiandeih rawl a petu a si, mei in a khangtu a si. Khrihfabu bia Khrihfa vialte kha tapung a ti hna, hrawh ai timmi chan a si. Paul cu tik lio ah cun Paul cu a nun tikah atu cu an rak intuarmi a si. Chanchia a tinak kha si. An chan lio ah chanchia rak si ve. Nihin nang le kei ca zongah kan nih hi cu bantukin hrem le thah cu nawn cu um lo nain hi vawleipi a kalmi kan zoh tikah chanchia kan um ve ti hi a kan cawnpiakmi cu si. Hi vawlei hi atu zeidah a cang? Zeidah kan vawlei hi thiamnak a sang chin lengmang cang. Khuaruahhar in nan fim, fimnak a kar, thiamnak a kar, zawtnak a kar, thiamnak sibawi an kar. Mi sibawi an thiam deuhdeuh i zawtnak thar chuak lengmang. Cucu si hi vawlei cu. Thlapa cung le akata an thiam tuk cang i scientist zong fimnak a karh chin lengmang i thil thar hngalh an duh chin lengmang. A karh tuk cang an fim chin lengmang. Sualnak tam tuk a karh hoi. Hi kan vawleipi sualnak a karh. Hlan i theih bal lomi sualnak hi tam tuk a chuak cang. Kan lungput hrim hi fih a nungmi lungput in a khat. Hlan bantuk si ti lo ti si. Cucu nihin ah kan lungput a rak si. A rawk dih. Zeicah Satan mi ṭhalo pa cu a caan hi ai theih i a nai ti a hngal cemtu cu Satan a rak si. Cucaah hi chet rian a ṭuan mi fir pa a si. Mi hrokhrawl a si, mi hrawktu a si le hi chet in rian a ṭuan kan nunnak hi hrawh kan tim zumtu hi nina Pathian he hlat dingin ningcang lo ul dingin a kan tuah. Kan caan hman ding zong hi hman thiam lo dingin a kan tuah dih. Ni hna hin caan kan hman khawh lonak dingah rian a ṭuan lengmang tu cu Satan a si. Zumtu zong hi nina nang le kei zong hi kan nunnak ah caan kan hmanmi nikhat ah hin zei khi dah caan hi kan hman? Nangmah le keimah nih kan i hngal cemmi a si. Micheu cu an caan hmanmi hi pumsa duhnak le pawcawmnak le eidin lawng le lawte pumsa lawngte an hman na ti. Micheu cu thlarau mi an si le thlarau rawl ca le thlarau ca an ruat i thlarau ca in tampi Pathian he pehtlaihnak an hman e ti. Pathian nih a kan duhpiakmi caan hman cu amah he i pehtlaihnak nun i caan hman a rak si. Cucu nihin ah kan nganhmi a rak si. Kan nunnak zongah tisa le khah tuknak le pumsa i caan hman nai timh peng a si ahcun Pathian zeitik hmanh ah lungawi bal la lo. Kan Pathian nih a duhmi cu nangmah le keimah hi i pehtlaih nun hi a duh tuk. Pa le fapa an i pehtlaih i chawnh bantuk kha pa nih a duh tuk caah hin ni hna tisa lo te kan kal i kan ruah i kan tuaktan si ahcun kan pa ai lawm kho bal lo. Cuhi caah ni hna in Pathian ah hin caan hi pek ve rak hau hrimhrim zumtu nun cu. Zeitluk in dah caan hi na rak pek kum thong hnih le kum 20 le kum nga. Zeitluk in dah Pathian he caan hi nan rak i pek ve. Nihin 26 ah nihin ah hin tharchuah nun kan neih khawhnak hnga kan zate in Pathian nih siter a kan duhmi tam deuh in amah he caan pek a kan duh. Ti hi nihin ah chim ka duhmi cu si. Nang teh nazi 24 ah zeidah na pek? Na ruahnak le na thinlung hi vulei thil lo tiah maw kan in him ko? Vulei thil nih hin an pe kho tak maw hnangam daihnak hi a um lo dong aw. Kan chawva nih hin daihnak ra kho lo dong aw. Lawmhnak tak hi tangka rak si bal lo. Chawva si lo, kan inn lo rak si lo, kan motor si lo, a kan ngaihchiattertu le a kan hrawktu an si. A taktak cu kan Bawipa Jesuh lawnglawng he a rak si. Cucun a pep ahcun cu na Pathian he pehtlaih lo um khawh ding a rak si lo. Kan i tuah khawhmi um lo caah a si. Zeitindah kan hman kan caan hi? Fim ngai in maw kan hman, hrut ngai in dah kan hmang? Mifim cu ningcang tein a caan a hmang. Ningcang tein a hngalh. Hmailei thil kha a hngalh. Mifim timi cu hmailei thil hngal i a hmu khomi khi mifim ti si. Mihrut timi cu hmailei ah a rami zong hngal lo i nuam cur marpi um harsat zongah zeihmanh hmailei a tuaktan lomi kha mi molh mihrut ti khi si taktak cu fim hruh timi cu Pathian nih a kan duhmi cu Paul zong nih ka hin a cawnpiak mihrut si ti hlah u Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi tu kha tuah i zuam u a ti hna Efesa Khrihfabu zong nih fim a kan chimh. Fimmi si a kan duh. Khua ruatmi si a kan duh. Pa dawtnak hngalchintu si a kan duh. Amah he caan lami si a kan duh. Pathian he zeitluk in la caan he na lak. Zumtu i ti ṭung hi zeitik hmanh ah Baibal ni khat zongah a kau bal lomi, ni hnih thum zongah Pathian he kau bal lomi zumtu cu Pathian a lawmhter hnga maw? Cu caan kan hmanmi cu. Zei khi dah caan kan hman? Pathian nih a kan duhpiakmi hi vawlei ah kan nun nain rianṭuan lawng hi si lo. Rianṭuan pumsa duhnak rawl caah cun ṭuan a hau ko nain Pathian nih a kan duhpiak rihmi cu amah he i hawikomh hi dong a rak si. Thlarau ram in a rak si. Thlarau pa in a rak si. Oh, Satan miṭhalo pa nih cun kan mit hi a kan huh i hngal kho lo na kan tuah dih. Caan kan pekmi sullam nei lo na kan chiah dih. Kan kan phone nih hin lebang ahcun kan Facebook le kan phone nih a kan hrawh dih kan mah zong. Pastor cio zong si ko. Zukzak i ti zukzak a dai rem tuk tiin kan buai viar cak ko. Cucu kan si dih ko. Kan i phawt phone ah khin kan ri dih ko. Lei i pe maw na ka pe lo ti kan van zoh. Au nih dah a view ti lo te Facebook ah hin de dah kan tlau dih ko. Keimah in a si. Zeitluk in dah kan tongh kan i hngal dih. Pathian he i pehtlaihnak vial ahcun caan hi minute panga pakhat man thla cam bal lo i Bible rel lomi kan tampi. Zeitin me thlarau ram cu kan dam lai kan ṭhan lai. Ruah ngai awk dawh maw? Cucaah nihin ah 26 ah kan luh tikah hin Pathian nih siter kan duh hi Khrihfabu keimah in caan amah hi pek dingin a kan sawm. Zeidah kan pek khawh? Pathian hi caan pek ve dong hau cu. Caan kan pek lo ahcun a si kho ti lo. Cu si caah nihin ah hin kan caan hi fim ngai in hman thiammi si rak hau. Cucu Pathian nih a kan timhpiakmi cu si. Na nunnak ah Bawipa he caan hman na thiam deuh ahcun thlarau ah dammi, a ṭhawngmi kan si lai. Lawmhnak taktak le hnangamnak zong hi Bawipa sin i a rami lawngte rak si. Bawipa he nai peh deuhdeuh i caan na hman deuhdeuh ah Pathian thil ti khawhnak ṭhawnnak na hngal la. Lawmhnak taktak chungkhar zong hi tunai ka chimmi chungkhar lawmhnak hi chawva si lo tangka rak si lo. Jesuh Khrih he i pehtlaihnak a rami rak si. Cucu a muru a rak si. Cucu kan pem hi a rak hau. Cucaah caan hi hman thiam a rak hau. Lawm set zong nih a kan cawnpiakmi kan nunnak hi a tawi tuk a kan cawnpiak. I phorhlawt lo ding, fifik tum bantuk men a si, chum bantuk a si, khuadawm bantuk a si. Atu ah a par i zanlei ah a ṭilmi hram bantuk le pangpar bantuk an si ee ti. Cucu kan nunnak a si. Nidah caan hman thiam lo nih hin Pathian hmai ah ni nikhat cu kan phan te lai. Thaizing kong zong kan i hngal lo. Jesuh hmai ah kan dir te lai zumtu biaceihnak zong ah caan hman thiam lo, Bawipa caah hmang kho bal lomi, Bawipa caah khamhnak cu a co ko ṭung i Pathian he pehtlaihnak a nei lomi zumtu cu kan ningzak te lai. Zei caah caan hman kha ningcang lo kan hman caah a si. Pathian nih fim mifim bantuk in umter a kan duh. Kan caan hi zei a si ti hngalhter a kan duh. Hi vawleipi zeidah a si ti hngalhter a kan duh. Hi vawlei thil hi zeidah a si ti hngalhter a kan duh. Amah he hin i hawikomhnak nun deuh hi a kan duh. Pa le fa i chawnhbiak bantuk chawnhbiak a duhmi Pathian thlarau pa a si. Nena nu le pa kan i chawnhbiak bantukin pa le fa Pathian nih chawnhbiak a duh ve. Thlacam cu Pathian he biaruah a si. Pathian he biaruah a si. Thlacam huam lo cu Pathian chawnh ka huam lo ti hai khat. Thlacam bal lomi cu Pathian chawnh huam lomi an si. Pathian chawnh huam lomi cu Pathian zeitik hmanh ah Pathian sinak le thil ti khawhnak ṭhawnnak tak an thei bal lo ti si. Bible a rel lomi nih Pathian thinlung an thei lo, a ruahnak an thei bal lo. Thlarau rawl a si caah a si Bible cu. Tisa rawl cu kan ei a herh, rawl thaw kan herh, kan chuan pumsa nih a herh. Thlarau zong cu ṭhiamṭhiam Bible thlacam a herh. Cucu kan ṭhannak ding si caah a si. Nang teh zeitindah caan na hmang? Fim ngai in maw na hman maw? Hrut ngai in dah kan hman sual? Nihin tu kum hi kan caan hman hi a ṭhami caan hman le Pathian duhmi caan hmanmi si hram seh. Nifate kan nun i 24 a kan pek ciomi ah hin zeitindah kan hman ti kha i ruat ṭhan hna usih law hman thiam in fim tein hmang dingin kan sawm hna. Cucu nihin ah Pathian nih a kan duhmi cu a si. Kha. Cu si caah caan kha ṭha tein hman thiam a upat a hau. Cucaah caan kong he pehtlai in tlawmpal ka van chim la mino ca zong ah ka hei rel la what to do with time. Zeitindah caan he caan cu kan tuah lai. Caan cu you can manage time. Caan cu nangmah tein manage na tuah khawh, na siman khawh ti si. You can use time. Caan cu na hman khawh nangmah nih. You can invest time. Caan cu nangmah nih na thap invest timi thap khawhnak na nei. You can convert time. Caan cu thlen khawhnak na nei. Caan nih a chuahpimi hman na thiam ahcun sernak le ṭhanchonak le saknak le a man sunglawimi na nunnak ah lam hmuhsaktu ah a kal lai ti si. Cucu na hman thiam hi a rak hau ti si caan cu. Victims of time ti si. Caan a biapitnak. You can never stop time an ti. Zeitik hmanh ah caan hi na stop ther kho lai lo ti si. Cucaah caan hman i thiam rak hau. You can never control time. Zeitik hmanh ah caan hi na control kho lai lo ti si. You can never resist time. Zeitik hmanh ah caan hi na doh kho lai lo. Palinak, you can never responses time. Zeitik hmanh ah caan hi na la kho ṭhan lai lo. Paruknak, you can never buy time. Zeitik hmanh ah caan hi na caw kho lai lo ti si. Cucu caan a biapitnak kha si. Cucu caan hi duh paoh in hman awk a rak ṭha lo. Abusing, wasting time. Ningcang lo in zeirel lo in caan hman a si. Just like money. Caan cu tangka bantuk a si. Pakhatnak, time can be stolen. Caan cu fir khawh a si ti si. Fir khawh rak si caan hi. Pahnihnak, time can be abused. Caan hi zeirel lo in um khawh rak si. Pathumnak, time can be lost. Caan hi tlau a hmang. Palinak, time can be appreciated. Caan hi upat fawi te ko, conglawmh fawi te, conglawmh khawh a si. Time can be did appreciate. Zeihmanh rel lo zong an um khawh a si. Upat lo khawh a si. Time can be devalued. Caan hi man nei lo in chiah khawh a si. Time can be revalued. Caan cu man nei zong in hman khawh a si. Cucu caan kong a si. Spending time. Zeitindah caan hmannak a si. Pakhatnak, time is the currency life a ti. Atu lio caan cu atu lio kan nunnak i a simi kha a si ti. Pahnihnak, every human being is given the same among each day. Minung paohpaoh hi ai zat cio in nifate kan nunnak ah caan hi a kan pek dih ee ti. Pathumnak, time like all currency must be spent. Cu bantukin tangka hman bantukin kan nunnak caan zong hi hman bantuk hi a rak si. Time is used to buy life. Caan cu nunnak cawk khawh a rak si. You can become whatever you spend your time buying. Cucu si. Cucu caan a sinak kha tlawmpal te langhter ka van duhmi cu si. Cucaah a biapi tukmi kan caan hi a rak si. A kan pekmi Pathian nih hin nun sawh ding le vulei ah hin ton sawh men ah hin caan a kan pekmi si lo. Pathian nih ai tinhmi cu minung kha a sunparnak ding le lianngantertu ding ah a kan timhmi a si. Amah sunpartertu phur ding ah a kan timhmi a si. Ningcang tein hman thiam khi a rak si. Cucu Pathian nih a kan duhmi a si. Kannih zong nang zong nihin ah kan hman thiam a si ahcun Pathian sunparnak lang lai. Nihin ah Pathian he caan a hmang deuhdeuh nunnak ah Pathian sinak an lang deuhdeuh ve. Vulei tisa he caan a hmang deuhdeuh mi cu vulei thei an tlai. Cucu a langhmi a si. Na nunnak ah kan nunnak zong ah nifate kan nunnak ah zei kan i pehtlaihmi nun in dong aw kan nun cu nihin ah na zohmi nih dong aw an control ko cu na TV zohmi nih hin na sinak hi a kan cawnpiak ti si kan duhmi le kan zohmi le kan tlaihchanmi le kan i pehtlaihmi nih hin kan nunnak hi a kan cawnpiaktu kan nunnak a chimtu an si ti si Nin zong ah thlarau ram zong ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin a tam deuh in thlarau theitlainak ka rak si ve. Thlarau theitlai kan duh ahcun thlarau he pehtlaih nun khi a rak hau. Nina kan thinsau khawh lonak, kan in puang lengmangnak zong hi tisa nun he ai pai pengmi kan si ahcun, ai peh pengmi si ahcun cu peng khi thei a tlai te ko lai. Tisa he kan kal peng si ahcun cucu peng khi si te ko lai. Thlarau ram si ahcun thlarau ram in a kal thlarau thei kha a tlai ko ti si. Cu si caah kan nunnak hi kan caan hi hman thiam hi nena hin a biapi tukmi a si. Nena kan hmanmi kan i theih dih. 26 cu nina tharchuah in um cang na usih. Kan manmi thaizing thawk in i zoh hna usih. Zeitluk in dah caan hi ka hmang fim ngai in maw ka hmang maw ningcang lo in dah tam tuk ka hman sual nina i ruat hna usih. Bawipa ca hin ka caan hi ka hmang ve maw? Pathian duhning ka hmang ve maw? Vulei thil ah maw tam tuk hi ka hman sual? Ka zohmi thil ah hin maw nazi pasarih pariat hi si sual? Pathian caah teh si maw? Bawipa nih hmanter a ka duhmi zei a si ti hngal in nina 26 chungah lut ding ka van in sawm hna. A luan ciami caan na hmanmi 25 van i zoh ta. Zeitluk in dah na hman timi cu nangmah te nai theihmi a si. Kan rak i palhmi tam tuk, ningcang lo kan hmanmi tam tuk, ningcang lo i caan kan rak hmanmi hi tam tuk dong aw. Van ruah ahcun sullam a neimi hmanter a kan duh. Na caan hi Pathian nih an pekmi hi ningcang loin hman si loin ningcang te le fim ngai in hmanter khi a rak si. Cuti caan in ah thok cang usih. Kan inn chung in kan caan hmanmi zei ah dah a tam cem nihin ah i zoh hna usih. Pathian ah kan inn chung kan sawm rih lo pumhnak in caan hmang lomi innchungkhar nan um maw? 26 hi hmang usih. Thlacam hna usih inn chung in Bible rel ṭi hna usih. Cucu nihin ah Pathian nih caan hman a kan duh. Nangmah pumpak in caan na hman kho bal lomi na si maw? Bible hi nikhat ah mi nih panga man a rel lo ahcun panga tal rel i ti mu ca i ti mu si. Thla cam bal lomi thla cam u si ca. Nina kan chin chungkhar damnak le Khrihfabu damnak cu kanmah i pehtlaihnak in caan hmannak in pei rat ko cu. Cucu a rak si. Satan nih a kan hrawh dih cang hi. Nina in kan hmang hna usih. Bible rel hna hmang hna usih. Cucu hmang hna usih. Kan caan kan hmur kan ka zong hi thil ṭhalo chimnak in hman khi si loin thil ṭha chimnak in hmang hna usih. Thluachuah hi phur hna usih. Mi innchungkhar caah a thlummi le ngaih nuammi siseh cucu hmang thiam hna usih. Ningcang lo hmang hna lo usih. Kan hmur kan ka zong kan caan zong kan chimmi zong hi Pathian duhmi siseh cucu caan hman thiam cu a rak si. Mi lunglawm sinak khi rak si. Cucu nihin ah Pathian nih 26 chungah a kan timhpiakmi a si. Nangmah le nangmah i hal law zeitluk in dah kan hman timi ni na na thar in thok cang na si kan sawm hna. Pathian he nai pehtlaihnak hi zeitluk dah a si? Caan na hman ning zeitluk dah a si ti hngal in ni na kan caan i hmang na si. Pathian nih a kan fial ko tuan lo ahcun zeidah kan ei lai hman? Rian tuan lo cu ei awk um lo pumsa a theih tuk Pathian nih mi thathu cu Pathian nih bawm kho lo rian tuan a kan fialmi si. Asina bel tein caan hi ka pe ve u ka fale hna. Nang cu keimah dawtmi na si. Ka vapa Jesuh Khrist tiang a pekmi na si. Zungzal in nunnak an petu cu hell in kan kham i keimah i ka si. Van i ummi cu keimah i ka si. An sertu na pa thlarau pa ka si. Keimah he hawikomh ve ti khi si. Cucu nihin ah Pathian nih a kan kawh ciomi cu si. Cucu hman thiammi cu Pathian a lawm. Pathian ai lawm ahcun kan innchungkhar hi hau ti lo. Thluachuah ram lawng te si. Khrihfabu zong Pathian ai lawmh ahcun a hau ti lo. Zeihmanh hau ti lo. A tling dih ko. Bawipa caan hmang thiam hna usih. I pe hna usih. A kan hrawktu kan hmanmi kha kaltak cang hna usih. Zei nih dah a ka hrawh cem timi pakhatnak kan i ruah lai donghnak nangmah i an hrawk cemtu thil na hngalh lai ti si. A zei dih dah nifate ka nunnak ah a ka hrawk cem timi kha nangmah nih na zoh lai ti si. Zei nih dah na nunnak caan hi Pathian pek khawh lo dingin an hrawk cemtu zeidah a si timi kan nei cio. Cucu i theih a si. Zei nih dah an hrawk cem? Na phone si ahcun phone hi si dih caah na phone si ahcun tongh caan i khiah. Tam tuk in tongh i tim hlah. Cucu ni na thluachuah ram ah na lut lai. Kan phone hi number one bak si. Tongh caan tam tuk tongh loin ningcang tein tongh thiam, a caan ning tein tongh thiam khi a rak si. Cucu Pathian nih a kan duh. Cucu hman thiam si. Zei nih dah an hrawk? TV a kan hrawk maw? A kan hrawk sial ahcun sau tuk i kan zoh sual i a kan luanter ahcun ṭha tein i control hau ṭhan. Cucu caan hman thiam a si ko. Zeitindah caan kan hman? Pumsa duhnak lawng tein ba kan hman. Nena van i check hna usih law tukum kum thar ah Bawipa caah kan caan hi hmang kho ve hna usih. Cucu Pathian nih a kan duhmi a si. Bawipa nih caan hmang thiammi kan sinak lai 26 ah a luan ciami kan theih lomi, hman thiam lomi, mirut bantukin kan rak hmangmi, Pathian caah kan hman lomi kha i theih in Bawipa caah hmang thiammi, sunglawi tukmi caan a kan pekmi hi hman thiammi kan sinak lai. Nina thinlung taksa a lamkip in hman thiam kha a kan duhmi siseh. Siangngakchia nih caan hman thiam a hau. Siangngakchia si caah caan hman thiam na hau. Ca zoh na hau. Ca na zoh lo ahcun zia na thiam lai. Kem lawng i ca ahcun zeitindah kan thiam la caan hman thiam a hau. Cucu ni ah mino sinak zong nih a si. Upa zong cu ṭhiamṭhiam in kan si. Cucu ni ah Pathian nih siter a kan duhmi 26 sinah siselaw caan hman thiammi fim ngai in Bawipa ca hmang thiam in le sullam nei tein caan a hmangmi kan caan hi hman thiammi kan si i caan hman thiammi mi ṭhangmi an si. Caan hman thiammi mi lunglawm an si. Caan hman thiammi mi ṭhangcho an si. Caan upat thiammi mi ṭhangcho an si. Caan cu tangka a si. Tangka tampi a simi. Caan cu fimnak a si pek thiam cu. Cucu caan hmang khomi, caan thiammi kan sinak ah fim tein 26 ah lutmi kan zatein kan sinak lai. Pathian nih siter a kan duhmi, amah he pehtlaih dah kan hman khawh lomi zong caan a pe thiammi innchungkhar in kan nunnak ah Pathian bia ah thlacamnak in ai pe kho chin ti ṭumchukmi si loin kan sawm hna. Bawipa nih in ṭumchuk a duh lo. Kum khat hnu kum khat ṭum chuk a duh lo. Thei tampi tlai a kan duh. Kan hnulei zarh ah ka chim cang. Theitlai tampi tlai chin lengmang a duh. Dum neitu nih thingkung a cin tikah apple cu tampi tlai a duh. Pathian nih a kan duh. Ṭumchuk a kan duh lo. Ṭumchuk hlah usih. Zor hlah usih. Kum chiar i zor chin si lo. Ṭhangcho chin a kan duh. Thinlung taksa thlarau ah dam a kan duh. Tlai a kan duh. Ṭhancho a kan duh. Caan pek thiam a kan duh. Cucu nihin ah thawngṭha biatak cu si. Kan zate cungah cang hman thiammi kan sinak lai. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Hello. Hi bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtakmi keimah philh lonak caah rak tuah a timi a thar in nihin zongah a kan tuahter khotu kan Pathian cungah kan van i lawm. A sunglawi tukmi caan hmannak a si. Pathian kan biaknak ah a thuk tukmi biaknak pakhat a simi a si. Kan caah a thi i a tho ṭhanmi, ai pemi, a pum a simi philh lonak le kan sualnak vialte a kan ṭawl i voikhat ah zalak in a kan thenhtu kan Bawipa Jesuh Khrih thisen hngalh ṭhannak thilti ṭhawnnak a si. Amah he pumkhat sinak a si. I hawikomhnak a si. Amah he thihṭinak a si. Amah he thawhṭhanṭinak a si. Cucu communion service timi cu a si. Cucu nihin ah caan ṭha kan nei kho i kan van i lawm. Thla kan cam la maw Pathian kan i lawm tuk. Nihin zong ah i bantukin caan ṭha na kan pek. Zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lomi na kan dawtnak khuaruahhar in na fapa na kan peknak fapa cu nawl a ngai i pa nawlngeihnak khan ai siang tein a pum saṭil bantukin raithawimi saṭawl bantuk ai pe i a pum cu an tuk an velh an tuknak puan kan damnak sinak hnga siseh thisen zeitik hmanh ah ngaihthiam khawhnak ding zungzal cu amah thisen lawng si bantukin amah thisen cu a thlet i na kan ngaihthiam i zungzal in na kan ngaihthiam khawhnak ding na fapa nih tuahnak vialte thisen thil ti khawhnak ṭhawnnak cu nihin ah kan din kan ei ṭhan lai kan hngalh khawh ṭhannak ah a thar in thluachuah kan pe law bia kan chim ṭhan ko tiah thla kan cam. Eitu vialte cungah a thar in na thluachuahnak na dawtnak thuk chinnak tlung ko seh. Na min e lunglawmhnak kan ei ṭi lai tiin thla an cam Pa Pathian. Amen. Pa Fapa Thiang Thlarau min in pe ding in nawl kan pek hna. Ka thi, ka thi, ka thi. Nangmah ka kan tlan i nun ṭhatnak na kan pek. Nangmah caah ka lu ka hlo, kei ca zeidah na hlo? ca tam ka hua ol chim khawh lo tiangin hell in nang kham awkah fak bikmi kha ka in nangmah ca tam ka hua zeidah kei ca na in Vancung ka umnak in khamnak dawtnak kan pu tlennak a man loin ka dawt sual thlanak he nangmah ca lakta ka pu kei ca zeidah na hmu nangmah ca ka thi nang ca ka thlet nangmah kan tlan i nun ṭhatnak kha kan pek nangmah caah na lu ka hlo kei dah na lo. Ka pa uknak in ṭha vancung a ceu umnak vawlei ka um lio ah a zapi ka chiahtak a dihlak in ka chiahtak cang. A um ṭung lo tein va lau law ṭha. Van pe rih ko kan van i laklawh caah si. Van pe rih ko law. Nang ca keimah ka thi, ka thi nang ca ka tle. Nangmah kha kan tlan i nun ṭhatnak kha kan pek. Nangmah caah ka lu ka hlo, kei ca zeidah na lo? Tinco awk a tlak ko bu ah tinco a ting lomi nan um sual ma nan um sual siah cun nan um dak phun in kut thlir i ka man i sawm ta nan um maw? Si kan man um lo. Si kan rak ting cio bantukin kan chim lengmang bantukin a lianngan tukmi Pathian nih thil a tuahmi ah ai telmi cu hi a sinak cu ka chim bantukin Fapa Jesuh Khrih a kan peknak a pum ai peknak a thisen kan sual vialte voikhat ah za lakin zungzal tiang a ṭawlnak Fapa thisen lawng a si. Cucu khuaruahhar a sinak a tuahsernak philh lonak ding caah a si. Bawipa kai lawm a khamhtu na sinak na ka pekmi na pum misual bantuk in ai peknak vailamtah cross ah ka sual vialte na ka ṭawlnak thisen zeitik hmanh ah philh awk ṭhalam na tuahsernak cu ni dah kai hrawm na tuarnak kai hrawm i na thawhṭhannak zong kai hrawm maw Pathian tiah thlacamnak he kan zapi tein thlacam buin lungthin tein siseh thlacam buin ei ṭi hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Kan i lawm. Kan i tuarnak vialte kan i lawm. Bawi Pathian kan i lawm. Kan chim lengmang bantuk in zeitik hmanh ah chim a dai lo dingmi na dawtnak. Fapa Jesuh Khrih a tuahsernak kan a si. A vel a ṭhatnak a si. Kan i lawm tuk. Zeitik hmanh ah philh um lomi na tuahsernak a si. A dingmi a eimi vialte cungah a thar in bia kan chim ṭhan. An tuknak mual in kan dam cang ti Isaiah nih biaphuan bantuk in siseh. Din zongah a thar in a eimi vialte cungah a thar in tlung ko seh. Ṭemṭawnmi vialte luatnak ah cang ko seh. Satan nih a ṭemṭuanmi vialte luatnak ah cang ko seh. Damlomi hna damnak ah cang ko seh. Bawipa, Thiang Thlarau man i phuang ko. Thisen thil ti khawhnak ṭhawnnak a thar in tung ko seh. A ding eimi cungah na dawtnak thuk chin i hngalhnak ah cang ko seh. Nangmah he nunṭi chin lengmangnak le ai hrawmmi kan si ti intuarnak zongah a intuar kho chintu kan sinak lai vailamtah hi a kan hmuhsak bantukin intuar kho chintu na ca kan sinak dingah ṭhawnnak kan pe in khawhnak kan pe ko. Kan i lawm tuk hringhran. Hi bantukin caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Hi bia vialte lunglawmhnak chim Pa Jesuh min in thla cam Pa Pathian. Amen. Ka zapi kan dir lai. Ṭhatnak hla kan sa lai. Keimah thluachuah pek nain kan caan kan donghter lai. Mah nunnak tiang hmanh zuah lo i pa nawlngaihnak kha a ngai i siang tein misual bantukin vailamtah a pum a pe siangtu kan Bawipa Jesuh Khrih a vel a ṭhatnak Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak le biatak chung i luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah cu ka biakmi Pathian a si. Amah cu ka zeizong a si. Amah lawnglawng he a ka khamhtu le biak awk tlak a si tiin thangṭhatnak he peknak he biak awk ah a rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Ah, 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 amen. Amen. Bapan chuam pe na seh. Amen.